obongka blood orange ni to mani omo kubuya waisa sanai waini nai tai phangsawo do obo kubuya abo nuklogi song obo blood orange nai edo khazen takho phaji tawo baskang tai tomatang ani tobo bo thaika bufango bo thaika decopon komala kotoni bisingo bisisa wain wai tam thainai komala ni bisingo decopon ko aro thaisa tong nai jadi decopon bo thaina sengkha ang songo bukri tongi mano orogo bukri tongi mano obodo baro wati gotoro sokrai hayongi tongkha aboni pore sing thangnai boro decopon ni pore boro thangnai satguri India ni famous kaisa Mozambique korma Mozambique kebo Malta bo hinlai tonglayo fiabo abo Mozambique no India ni obo Nagpur obo research kaijago satguri jaga wa yang jaga ni chini satguri variety omo kisa kormanan chengka fiabo kormoko obo sunburn kisa nangkha o thangnai satung kutungo kinda abo sunburn ni bo yogi thangka daw masing phaika kormonai baskango ang bono kaham klaisa thewa theriako boni tomonai nya bagai tama rang khok puisa khati tono nango bo sabaika ongya heidoba kajen ta khusong inge songo bono bo baskango review khlai lainai asuk sabuino tini ni Vietnam Malta na tuyoi kok mathai rinai kajen ta khubu khuk ani khuluma ya paro mangkha hingke ana support khlai jabadi khulumka